Cai patuh idung, cai patuh idung nah. Awas ya. Jang to, Jang. Aduh, ya. Hei. Dah. Mai sudah. Udah mulih. Umah aja. Mai. Mai, udah mulih, mai. Mai. Coba jang lah. Nai. Hei. Mai. Ci sing bani kekadotan suba jang lah, mai. Mai. Kenapa dah? Agung! Kenapa dah? Bot, bagian dia. Agung! Keradang, keradang. Bot, bagian dia. Keradang malu. Setata ci binyul, eh. Kagak ci. Nggih. Mawenan. Semang. Apa kenang ci dah? Apa kenang ci dah? Wah, ya, ya. Napi? Wénten pijebos. Apaan ilang? Apaan ilang? Apa ilang? Oh, udang ilang dah. Oh, Yul, udang ilang, Yul. Udang. Tekan. Aduh, aduh, aduh. Benang iba tangkil misi. Udang ilang cara sendratari. Mapeta ci sing bisa. Ngraos nak, udang titiang ical tu Dwagung. Wéh, misi nelik matan ci. Lap. Ya, Yul. Titiang. Mirip demen san ci ngendang gelah. Sapunika, nggih, napi wénten paica bos? Nah. Ledangan, ledangan mapica bos. Pamekas kéné, Lap, kéto masih cai Kiul. Punapi? Gelah nrima séwala patra. Séwala patra? Surat madan séwala patra. Tawangin saking napi punika? Wit séwala patra tuah sing jelén. Uli Widarbapura. Aduh, Widarba. Daging, daging séwala patra. Isin sing jelén. Tuah ngundang anak buka gelah, pang milu gelah masuamara. Duh, dang becik kebicara. Yén menang gelah masuamara, Dadua pinaka mulihang mautama, mautamané besik gelah. Man, iya. Saking Solomarana punika durung kemana. Oh, untengné yadi tuah dadi pamekas unteng. Aduh, ya. Saya mau ngendan. Kalau mau Cokor Déwa kari anom, ngiring-ngiring digelis lunga mrika. Pang nyidang dadua, guminé pang bakat. Yadi Déwi Damayanti pang bakat kalau rabi. Jalan, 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 saya ngiring lah. Jalan. Aduh. Wong ini dihalane ne. Idian kal mau hewo ngarone. Hah. Ini idian kan aga memakat nang Déwi Damayanti amat emen dia. Aduh, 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 aduh. Bilang gedé, sakit jait ngungut téh. Hah. Dija ya alane ke Widarba. Omen ini ke alane. Nah. Kéwala Wayan pang sedia kayangné. Jenengné Wayan, ada tuna priyatna. Apa ja étéh-étéh, apa bandarné pang sedia kayang ngiring Ida Déwa Agung. Wayan sing dadi lén-lén. Inget nang tugas. Ayan nyén. Iya. Sing dawah anggi do. Awak-awak ora ayan. Takon ayo. Nyén ya. Iya ora ayan. Nyén, tadi nang jero. Aja ya. Kang Jaja. Kaprek. Ah, raja. Aja ya. Dadosnya Palungguh Cokor Déwa sang ratu. Ah, yang isi bumi. Raja, Kang Jaja nih. Awak-awak. Dini jero lubang nih. Titiang parekan saking Ayodya. Oh, dur, ané karo Indung dur nyén. Patah. Oh, parekan. Nggih. Ada nyén. Pastan titiang. Ah. Di jauh. Tiga aja dia. Di banjar napi di warung napi jumah titiang? Jumah dia. Jumah titiang Wayan. Wayan Sempol. Ini ki Ketut Anggrek. Oh. Tekan-tekan ya. Ibunda, tiang ki. Oh, dah. Ki. Dah, ki. Dah, ki. Kena, sing kena nih. Yang dah niki ki, dah ki. Oh, dah ki ya nanti ya. Nggih, dah kiul kan. Oh. Bagus. Oh, ci kengiring gelah. Atom. Kejang orang ci. Kasar aja kamu nih. Nyén ci. Nyén sing ada. Orang jam. Nyén ci. Ratu Déwa Agung. Aja, aja. Niki para ratu puniki, di Sang Prabu. Cai raja. Raja yang. Penuh mesti raja. Ko raja. Niki raja. Hah? Raja wau kalih, wau lawang. Lah. Ada kadén ci meceki. Raja, raja. Ini nak, anak ini yang nak man buran. Oh, man surat ci. Aduh. Dono orang Cina, wah, aja nih. Yén kéné sama mesanding ajak Yadi Déwi Damayanti, aduh. Bungut cia, aduh. Batis cia, aduh. Dono, aduh, oleh bungut jak batis, nelenak biasa. Pas banget teng kayun. Rika Siwamara sareng enan. Barang yang Nah, lan. Yén né kéné kéné, molas ada né kéné mirip kelilih ben lah. Lan. Raya, lembe kacang hijau biar jelek, asal jodoh. Nah, lan itu édéng kuwi sesan Cina. Yan ngakéné trepten panjak didi di mayura, nyihna yang pas bakti tekén Ida Aran Ida Dwagung, wah mara saja, liang saja paidepané ngat pada. Ané ngranayang kéto sing ja lénan. Bana pasuécan Ida Anaké Agung arep tekén panjak, panjak kéto masih subakti tekén Aran Ida Dwagung. Nah, sakéwala di pelengan janiné ngajak ya I Apel. Mamareken adané dini yén dija kadén ya. Bul! Bul, mai Bul! Ulian sing dingeh kita munyin nyamané. Dingeh ya kala sing tepuk cang ci. Dingeh ya kala sing tepuk yén ngelah bena mata iwasin aké. Pang sing kanti mapalu kéné. Iwasin kawibawan puriné dini di mayura. Dija aliang cai saé, sasukat sapamandakan Ida Dwagung Putra. Saja, saja. Ida Dwagung wicaksana, widagda Ida ngénter panjak dini, suba kusumbung. Sakéwala ada sebet cang ati, anak buka cai boné. Udah cang sebet engki sanget sang. Aja né, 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 cang sing dén sebet. Ngelah ya ci rasa sebet bocah ngalanang keneh cainé. Yén cang sebet cang bilang jadi, né ada panjak panyeroan pada di puri, kéngkén dadi apel kapak ja tangkil. Nget kéto cai ijo né ipiné. Oh, kéto. Hah? Gas ibiné ben cang sing tangkil ibi. Ah, tik ijo ibi to. Anu cang nyerep ibi. Nyerep. Nyerep. Nyerep dadi sopir. Sing. Nyerep apa? Nyerep kurenan cai ngajin di TK to. Oh, kurenan cai man ngajin di TK. Sangkal ya serep ya gelem lah né. Sing ya mamanang. Oh, kurenan cai mamanang. Alat. Aku dah mamanang. Udah biasa aja besik. Oh. Ajar ala ubuan dang mamanang kéto. Yang lah panak yén kéto. Nah, halus sing jo. Aja né. Saya boleh pek, apa? Nah, men nyerep ija, Ci. Kéné, yo sing ngajin di taman kanak-kanak. Heeh. Pasing murid dek paling sing ada guru cang ngajin. Men apa orén ci bisa ci ngajin? Alo ngajin di kanak-kanak. Aja apa berajen ci ditu? Selamat pagi anak-anak gitu. Oh. Yo jawab, selamat pagi ibu-ibu gitu. Oh. Oh, biasa kok jenenge murid TK, ban ibu saya ngajin. Ci kadén ibu gitu. Oh, kadén cang ibu nyak jeneng cang bu. Oh. Oh, nyak. Nah, begitu lantas ke di sekolah apa ben? Ajin cang ya mata mati ajin cang. Ning itung to apa? Mata mati. Hah? Ning itung to besik jangin besik ning gitu to. Sing mata mati dane to. Mata-mata matika gitu nake. Ah. Ci mati mata mati. Amah barak matane kadén. Ajin cang magending. Magending. Ah, gending anak-anak aluh san. Né kéngkén. Di kéné to, Pak. Hah? Gending anak-anak. Bangun tidurku terus mandi. Oh. Oh. Pakai sabun gitu, Ci. Cang itu. Ah. Oh, nah. Bangun tidurku terus mandi. Pakai sabun. Jangan lupa menggosok gigi. Pakai sabun. Udah terus pakai sabun. Ini kéngkén nih, urin nih, Cang. Bangun tidurku terus mandi pakai sabun. Jangan lupa menggosok gigi pakai odol. Oh, odol durinan. Ah. Oh. Nah, nah. Terus pakai sabun. Oh, ini kadang kan. Gimana? Bangun tidurku terus mandi. Pakai sabun. Jangan lupa menggosok gigi. Pakai odol. Habis mandi ku tolong ibu. Pakai odol. Kéngkén. Yé. Bukan busan pakai odol koné. Sing. Sabunné sing kanggo to, San. Terus pakai odol, pakai sabun. Kéngkén to orén aé. Pakai sabun, pakai odol, pakai sabun, sabun odol, sabun odol kan terus nih. Yé. Cang nawang kéné. Ci sing dan masuk TK. Sing masuk SD dulu cang dan. Yé. Suud cang masuk SD, SMP tes. Suud SMP, SMA tes cang masuk kéto. Suud di SMA di fakultas. Sing, cang sing maan masuk ke, mau ke fakultas, oh. Nah, jumah nang ngarep gedéng kéto kéngkén saja né. Paling malu sabun. Sabun. Odol. Odol. Sabun. Sing, sing, kéto sing. Oké. No ceraka. Sing. Kéné mara to. Bangun tidurku terus mandi. Pakai sabun. Ya, ya, jangan lupa menggosok gigi. Pakai odol. Oh. Habis mandi ku tolong ibu pakai odol. Habis mandi ku tolong ibu pakai odol. Membersihkan tempat tidurku pakai odol. Dah terus isi odol. Orén busan cang takon. Orén nak cang. Aja. Orén kéto kan orén ci bangun tidur kan. Mamaca bro orén cang ya. Mamaca, eh. Mamaca né misi en en to. En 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 nini to. Né misi en 14 to apa? Oh, en né. Ak, ak, bro misi ak to to. Ak, ak, en, en. En. En, en to nang pang mamunyi pang 14, en besik kéto. Ci bisa ci. Hah? Bisa. En pang 14 to. Coba kar, baca to. En pang dadi 14. To. En, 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 en. Oh. Terus? En, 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 en. Kéngkén né. Sing isin nang nayan kéto. Kéto. En itu to, no? En, en. Nani, nani, né kéto to. Nani, nani. Nanang, nani, nu, nani. Nu, néné, né kéto. Aduh. Nyak 14 to. Nyak, nyak. Ya. Nani, nani. Nanang, nani, nu, nani. Nu, néné. Oh, lulus, cang. Lulus, cang. Lulus. Lulus, cang. Itu, Bang Ajin. Oké. Ajin murid taman kanak-kanak, nah, halo. Halo. Né kak, kanu to bin né ke ak ak to, to bin. Né ak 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 to. Kaki, kakekku, kaku, kenapaku? To kranane cai lat tangkil pada cai ngajin nyerap sing kéto. Begitu layah pasang cang. Hah? Pasang murid kondén ja layah. Borin cang, anak-anak sekarang boleh pulang. Kok kudang jam men ngajin men kéto men? Kudang jam ja Sekar Bayu, eh. Oh, kéto. Nah, anggo Sekar Bayu. Oh, sing anggo jam oné lepas, jam oné masuk sing kéto. Cang taro mabekel jam. Engkén wak dadi serep. Nah, pal. Udah to bakat lantangan, jani sesotan ngawak memarekan, jalan tangkil Ida Dwagung. Gil, bener. Wang sing anu kasep lalat. Dwagung. Anggo biakti titiang antenang sapamedal Palungguh Cokor Déwa. Yan nirgamayang titiang Palungguh Cokor Déwa, tulia sakadi Ida Sang Hyang Semara, mapalemahan iriki ring jagaté. Wantah Palungguh Cokor Déwa dados tedung jagat ring mayura. Titiang iriki sareng parekanipun I Gangsar, wantah nyantos tel wecanan Palungguh Cokor Déwa, napi wénten indayang ya. Durus, durus. Wecana yang mangdané titiang sauninga, Ratu Agung. Nah, cai Gangsar katekaning apel. Ya. Gelah masih marasa ngayu bagia, tan makadi rasa ledang gelah, duaning suba pratiaksa. Aksi gelah panangkilan cai napak tiaga. Nganutin swadarmaning parekan. Né pinaka cihna baktin cainé makejang, tan surut arep tekéning gelah. Nah, kuala, ada masih ané ngranang kadi duhkita kayun gelah. Napi? Sing awanan. Napi sané ngranang sungkan menawi ring angga? Mapan, kadi swadarmaning Sang Nyakrawerti, patut kadampingin antuk Ardanareswari. Nah, né tondén sregep dianggan gelah awinan ngranang rasa sebet kayun gelahé. Wala, né pireng gelah gatra. Orti napi wénten niki? Né mirib rasa lakar nangiang kayuné garjita, ledang. Punapi, punapi? Unduk adané séwa mara. Itu di jagat Widarba. Né ada séwa mara apa né? Punapi, punapi raris mangkin? Bantang paséwa marané sing ada lén. Pinaka putri pangarep Diah Damayanti. Né lakar kaséwa mara. Nanging gelah sing dadi man séwala patra, pinaka surat lakar ngaturin ngendikin lungané kema ka Widarba, men kénkén men ban ngitungang jani pel. Kang sanang ci ngenang. Inggih, yén jeg rauh mrika tan polih séwala patra, ten kaon rasa. Oh. Sing. Oh, yan pradé ada nak nang nakon nang di sing dong suba. Inggih. Nista dama rasan palungan gelah kema. Sugra Carta Dwagung, yén manah titiang puniki tamat, yén kedah wiaktiken Palungguh Cokor Déwa mangdén manggih nak maséwa mara. Nah. Ngiring ja mrika malancaran sarwang nonton mangkin rika ring Widarba. Nah, punapi? Nggih. Yén kéto, Pal. Becik nalar sapunika mangda polih nyingak kalistuayan Ida. Napi, punapi pamargin paséwa marane punika, sira sane molih ring paséwa marane punika. Nah, nah, mangda janten. Nah, nah. Yan kéto mirib beneh pesan cara atur cene makarua. Lan gatiang pang sing kasepan lan. Inggih, inggih. Ngiring, ngiring, ngiring. Jeg malah gangsar. Punapi? Lunga kema. Cai nak nawang mamané sida rauh ditu di jagat Widarba. Oh, jagat Widarba nggih. Beneh. Lebih aris. Men. Sing tawang ci kénkén wak matakon sempil aris kénkén pang tawang. Yén ring jagat ring Widarba, titiang nénten uning, Dwagung. Sakéwanten ngiring takén-takén. Inggih, yén pet wénten ring margi né nak mentas kénten, yén pet wénten nak tua mentas mangda ipun I Gangsar nakénang. Rikén margi né ka Widarba. Oh. Yén wénten nak bajang titiang. Si kena kan masih milih né. Nah, nah. Dom, buat dom gaé nah, nah, nah. Lampung mas men metak dong. Ngiring, ngiring. Né lakar nincap alas kuala yatna-yatna nyén. Sing tawang mapan liu buron galak-galak. Oh, kénten. Da bena pati cah-cauh jail kéto. Inggih. Ping kalih margi né kaon. Ring, ring, ring. Né kénkén ya cinan guminé dadi jeg ngelikut. Dados sapuniki, nget angin barat pisan. Jani ba kesempatan kelman milin, madak pang bagus-bagus siringan praratuné. Ajak milin besik-besik, kalau yén milin to yén milin apa nyak apa sing, sing tawang néna. Tapi makelo sajan sing ada nak teka néna. Ah, ngajak hadiah. Dadi tumbén ada nak soléh-soléh kéné, ada cara talenan majalan, ada cara marmut potongané. Béh, sing wah sedang pilin né, ya. Ci bawa ada né. Pencang wada kadén cilok, kija bocang goban jaé. Eh, jero, jero. Raga nang lén dija niki? Tiang uli, tiang parak, eh. Oh, parakan saking napi? Tiang Ayodya. Ayodya, Ayodya. Oh, ngiring Ida Dwagung kal maséwa mara. Nggih. Hei. Mas, tiang nak panyeroan, Mas, pang sing ja tiang jero ben metatod ya. Ah, panyeroan. Men nyén ada beli néné ajak daduané. Aduh, aduh, terang, terang. Dan Datuk Kiul. Datuk Kiul mené beli né bawang né nyén. Oh, tiang Wayan Adat. Dija tongos swayamwarané dini, Luh? Dini, Bob, di. Oh, dini. Dini. Dija sing ada apa? Tondén kakawitin. Sing ada mapayas apa, sing ada. Eh, Bli. Ini koné. Kan? Ini, ini, ini. Sugra, sugra. Kénkén nyi pesu makelosan. Né nak uli dija ajak nyi dini? Titiang parekan saking Ayodya. Né, bin dukut nyi. Inggih, batal, batal niki. Ah. Jak ci dadua uli ditu. Inggih, titiang ngiring Ida Déwa Agung Gusti titiang mriki. Hah? Né pilihin nyi lah, né. Déréng tiang pilih. Hah? Napi pilih ya niki, nak potongné bawak, ento tiang nak bawak, masih panak tiangé kénkén bin pidan. Né lantangan kang wang napa? Kok pas lantangan nih kadang masih cocok. Apa pas lantangan nak dadi ulah? Kénkén. Apa ulah? Cara saput kenah ci kal kedetin ci to, kénkén. Wéh, wéh. Mumpung ci seletan teka mai. Ngayah malu. Kadén pica wénten. Nasut ci ngayah mara kal kicén pica. Linggian duwé jemak apa mai? Melahang, Bli, melahang. Lantasang nak kayang. Sing ngudiang to, yé. Beda, kira ngujang to. Anak dia sekadi negak ring bis né. Iya jeneng, iya. Bener, bener kebat-kebat liman ci nang ngudiang to ada anak. Nah, dia mau montor. Dia montor, ah. Begitu? Tunang dia di betin kali dia udah ada. Menang to ngos né. Empat ditu, kajo kangin, kajo kauh, jang pada mecik. Agung. Eh, Wayan. Ya. Cai, cai ngelah timpalin, eh. Hah? Ijang pun mendak, kalau masuk ke dewa, sampun daging. Waduh, daging. Dan niki Praratu. Ah, Cokor I Déwa saking puri napi? Yang raja yang uli di Ngoloka. Apa baosan Ida? Raja para ratu saking Srengaloka. Oh, Srengaloka. Inggih, inggih. Ngeraris malinggih riyin Cokor I Déwa. Oh, hewa. Inggih, patut, patut. Ayah dan tidur, Kak. Cang Raja Agung, lén ci Raja. Inggih Ratu Déwa Agung. Mumpung sampun napak Palungguh Cokor I Déwa rauh sareng sami. Nagingin kadi baos sané mungguh ring Séwala Patra, ngaturin Cokor I Déwa mangda nedunin, ngawiletin séwa mara mangkin. Jantos abos-bos pangrauh Ida Yari, Gustin titiang Ida Déwa Agung Istri. Inggih, Bang Hyang, titiang mendak. Mama karnyi mendakin Ida malu.